And so here, so we welcome the Andrijana Cvetkovik, she's the chief curator of the SDGs motion programs in Tokyo Film Festival. And today, so we will have a talk session about SDGs in motion, cinema for sustainability, lights, camera, action for the SDGs. And yes, and so. はい、では始めてまいりたいと思います。東京国際映画祭プログラミングディレクターの市山正蔵でございます。本日は SDGs プログラムキュレーターでいらっしゃいますアンドリアナ・ツベドコビッチさんをお招きして SDGs in Motion Cinema for Sustainability と題しましてトークセッションを行っていきたいと思います。Yes, and first, I would like to ask Andrijana about well, so what is the intention to create these programs, and you choose several films for the open cinema screenings, and so please tell me your intention to create this program. 早速質問に入ってまいりたいと思います。アンドリアナさん、今回なぜこのような SDGs のプログラムを組まれたのか教えていただけますでしょうか。オープンシネマの上映でもですね、数本の映画を、選んでいらっしゃると思うんですけれども、その背景にある意図など教えてください。Thank you, Director Ichiyama, and thanks for everyone attending today and supporting. 市山さん、本日はありがとうございます。そしてお越しの皆さんありがとうございます。Thank you for supporting the new program at the Tokyo International Film Festival called SDGs in Motion. I will explain in brief a little bit why we decided to start this program and why we believe it's very important for the festival and for the film industry itself. はい。では私の方からこの SDGs in Motion という新しいプログラムをなぜ発足したのか、手短にお話をさせていただこうと思います。映画、業界において、そしてこの東京映画祭においてなぜこのテーマが大事なのか、そういったところに触れていきたいと思います。As you all very well know, the film, as a film, it's not only an art in itself, but it's also an industry. And it's a very big and massive industry. If you take the box office revenues, let's say from 2020, it's about $25 billion. But that's not all. With the emergence of streaming platforms such as Netflix and Amazon Prime and others, only Netflix in 2021, the revenue was $25 billion. So having that in mind, cinema is an industry, and that the industry standards are changing in the world in alliance with something that is called ESG, which is in direct relation with SDGs. I thought, and we thought, that it's important to address this issue as a crucial issue for the film industry itself. ご存知の通りフィルムというのはですね、映画は単なる芸術ではなく、もう映画自体が映画の業界になってきていまして、この業界自体が非常に巨大なものになっています。ボックスオフィスのレベニュー2020年でおきましてはですね、250億ドルに達しておりますし、それにネットフリックスやアマゾンなどのストリーミングも入れますと、例えばネットフリックス単体で2021年250億ドルの、レベニューになっているということで、それからも分かるように映画というのはもう一つの業界、産業になっているということで、この業界のスタンダードが今 ESG の台頭で変わってきているということがございますので、そんな中でやはり SDGs というのは ESG と伴いましてですね、非常に重要なテーマにこの業界になって、業界の中でなってきているということです。For some of you who are not very familiar with the ESG expression or standard, it addresses issues on environment, social, and governance, corporate governance for corporations. And ESG reporting has become mandatory for companies in Japan, listed companies in Japan, but from January 1st, 2024, it's going to become mandatory both in the US and EU. And the increasement for reporting, for example, gender pay gap, environment,
maybe supply chain sustainability and other issues, is going to scrutinize many of the ways how industry is done. So that is one aspect of why SDGs are important for the film industry to be incorporated as part of how we conduct cinema, filmmaking, distribution, and also what kind of topics do we pick up to present on screen. でESG のあるいは ESG スタンダードについてあまりよくご存知ない方もいらっしゃると思いますのでご説明させていただきますと ESG、E がですね環境、S がソーシャル社会的なということですね。で G がガバナンスということでコーポレートガバナンスを略して ESG というふうになっておりまして、この ESG の報告書というのがもう日本の企業においては必須となっておりまして、2024年1月の1日からは米国そして欧州の方でも EU の方でもこちらが必須になってくるというふうになって決められております。でこの ESG の報告に関してなんですけれども、その項目もどんどん増えていまして、例えばその、男女のペイギャップの話ですとか環境の話ですとか、あるいはですねサプライチェーンのサステナビリティに関して、そういったところがですね報告書に盛り込まれると項目が増えているというところがありますので、やはり映画業界といたしましてもこういったところに目を向けなくてはいけないということで、ESG と関わっている SDGs もこの、映画業界全体で取り組んでいかなくてはいけないということです。でこれは映画制作だけではなくて、例えば配給の仕方とか、あるいは映画のそのテーマですねを選ぶときにも非常に重要になってくるということです。Especially after the pandemic that we all went through, I think choosing topics that are socially responsible has become more important. The impact of cinema on the world is huge, and raising awareness for issues and also educating, especially educating young generations about sustainability is even more important. We can see movies like The Day After Tomorrow or Avatar or other movies that gain worldwide support for especially younger generations because they were taking topics that were related to sustainability and in the environment. で私たち全員がコロナには影響を受けたわけで、コロナ後の現在の世界におきまして、社会的な責任といったものがトピックとして非常に重要度がさらに増してきているということがあります。またですね、映画というのは世界各地に大きな影響のあるものでございまして、こういった問題に関する認識を上げていくということ、そして若者にサステナビリティについて教えていく、映画を通じて教えていくということが非常に重要になってきています。例えば Day After Tomorrow とかアバターみたいな映画は特に若者で人気がありますけれども、これはサステナビリティですとか、あるいは環境問題をトピックとして扱っているからという側面もあります。And SDGs, why we name it SDGs in motion? Well, if you think about global issues and the world at the global stage, you can see that countries are divided over many issues. And one example is like it was how hard it was to pass any resolution in the UN just recently in relation to the recent development in the Middle East. However, for the SDGs framework, which has 17 goals, there is unanimous support by the 193 countries. And I was a speaker at the UN's conference for climate change in Tohoku in Japan a few years ago. And I saw how passionate countries are about addressing issues related to the SDGs. ということで、今回のディスカッションなんですけれども SDGs インモーションというふうに題させていただきました。グローバルのレベルでまた、世界的な問題として扱っているテーマということを見てみますとですね、やはり国と国がちょっと分断されてしまうことがよくあると思います。一つの例としましては、国連において中近東の問題に対してのレゾリューションを制定するのに関してもやはり国と国が対立してしまうというような状況が起きていました。しかしながらこの国連のですね持続可能な開発目標17ございますけれども、そちらを
採択するときには、この国連の加盟国193国がですね、もう全員一丸となって、全国すべての国が一丸となって、これには支持を示したというところがあります。で、私、先日ですね、東北で国連の気候変動に関するスピーチを行ってきたんですけれども、そこでもですね、やはりこの持続可能な開発目標に関しては、非常に国々がサポートしているという状況が見られました。The idea of this film program, this year we decided that we will start small. We will pick up movies that were already commercially released and movies that the audience have already seen and is familiar, but put them together to raise awareness on certain issues or certain goals. In particular, the goals number 1, no poverty, goal number 5, gender equality, 13, climate action, and 16, peace, justice, and strong institutions. でこの SDGs in Motion という今年のプログラムなんですけれども、今年が初年度になりますけど、まずは小規模に始めていこうということで、商業的にはすでにリリースされた映画を上映しようというふうに決めました。だから皆さんももうご覧になったことがある映画なんですけれども、こういった映画を上映することによって、この持続可能な開発目標に関する意識を高めていこうという意図がございました。で、17開発目標あるんですけれども、そのうちでも1の貧困ゼロ、5のジェンダー平等の実現、13の気候変動対策、そして16のですね、平和と正義、強固な制度というところに、まずはフォーカスを置きました。The movies, as you can see in the schedule, Wonder Woman by Patty Jenkins, On the Basis of Sex, Mimi Leder, Honeyland by Ljubo Stefanov and Tamara Kotevska, Whitney Houston, I Wanna Dance with Somebody, Cassie Lemons, Erin Brockovich, Steven Soderbergh, Promised Land, Gus Van Sant, and Kakekomi by the Japanese film director Masato Harada. From the movies selected, you can see 4 of the movies are directed by women. That is also one of the initiatives that we would like to try to promote, not only topics and issues that related to empowering women, but also movies that are produced by women, and they're supporting filmmaking in worldwide, especially to raise the awareness of that the number of filmmakers in the world, female filmmakers, is still 24%, which is far below any equality. はい。でこの上映作品なんですけれども、パティ・ジェンキンズ監督の「ワンダーウーマン」、ミミ・レダー監督の「ビリーブ未来の大逆転」、またリューボ・ステファノフさんとタマラ・コテフスカさんが監督の「ハニーランド永遠の谷」、あとケイシー・レモンズ監督のホイトニー・ヒューストン、I Wanna Dance with Somebody と、スティーブン・ソダーバーグ監督のエリン・ブロッコビッチ、そしてガス・バン・サント監督のプロミストランド、そして日本から素晴らしい監督、原田眞人監督が監督されました駆け込み女と駆け出し男を今回は上映をさせていただきます。そして、こういった上映に関してなんですけれども、上映作品のうち4本がなんと女性監督によるものでありまして、その女性のエンパワーメントというところに、取り組みとして一つ意識を持っていってるんですけれども、その関連で話をいたしますと、やはり映画制作の現場で女性が少ないというところがございます。世界的に見てもですね、フィルムメーカーの 24% しか女性ではないんですね。それは他の業界と比べて非常に少ないと。Thank you. That will be the explanation from my side for now. I think I would love to leave more time for the panel discussion. Yes. で私からの説明は以上といたしまして、ここから皆さんゲストをお呼びしてパネルディスカッションに入っていきたいと思います。Please introduce the panelists. Yes. Yes. Thank you, Mr. Uchiyama. I would like now to introduce on the stage Mr. Masato Harada, Japanese film director, film critic, writer, and sometimes an actor. Maybe you have seen him acting in The Last Samurai as well. Mr. Harada has his formal training as a film director in the US and has produced so many movies, some of which I enjoyed watching when I was a PhD student at Nichigei. And I immediately fell in love with his film style, especially
the movies like Kamikaze Taxi, which is one of his early movies. Then I really like Bounce Cowgirls, Chronicles of My Mother, The Emperor in August. And some of these movies has earned Mr. Harada the Japan Academy Award for Directorial and Screenplay Excellence multiple times. では早速、パネルディスカッションにご参加いただくゲストをご紹介していきたいと思います。まずはじめに、日本からの、監督、また、プロデューサーでもあり、また脚本家でもあり、さまざまなことをされている、あと批評家もされていらっしゃいます。あとはラストサムライで大村役もされていらっしゃったと思います。米国での経験が非常に長くですね、もう多数の、映画を今まで制作されてこられました原田眞人監督です。で、私実はですね、日芸で、博士号を取っているんですけれども、その時からですね、彼のそのフィルムスタイルが大好きで、初期の作品ですと「神風タクシー」ですとか、あと「バウンスコギャル」とか、あとはそうですね、我が母の木ですとか、日本の一番長い日などももう大好きで、そんな原田監督を今回はお招きしております。His recent films are Sekigahara, which I had the pleasure of visiting the set in Kyoto in Higashi Honganji, Killing for the Prosecution, and his newest film is Badlands, premiered this month and is currently being shown in cinemas in Japan. So please, if you have time, see it. And I would like also for now to ask the team to prepare to show the trailer of the movie that is being shown in this year's SDGs in Motion program, Kakekomi. はい、で最近の作品になりますと関ヶ原などがありますね。私も京都のロケーションであった東本願寺にも訪れさせていただきましたけれども、あとは検察側の罪人ですとか、あとそうですね、一番最近ですとバッドランズがございまして、こちらもですね皆さん鑑賞していただければというふうに思います。で今回 SDGs in Motion で上映させていただきましたですね、駆け込み女と駆け出し男のトレーラーがありますので、まずはそちらをご覧になっていただこうと思います。Please play it. 江戸時代、離婚を望む女たちが駆け込む寺があった。世間の夫は勝手に妻を離縁しても平気だが、妻にはそれができない。そこで当刑事様があり、この御用宿があるのです。はい、駆け込み長州。ここはどこで？私は誰で？ここは柏屋の布団部屋。あんたは中村進次郎。甥っ子の進次郎です。江戸が住みにくくなったみたいで。何さった？治療ですよ。これだけの傷を作るってことはこの人は我慢強い。長いことお世話になりました。陶芸師にかっこみやがって。寺にこもって2年が経てば離婚成立。当刑事は権現様徳川家康公お声掛かりの寺ですよ。あなた方には何もできないと申し上げたんです。分かった？ 2年も経てば人の心は変わるかもしれない。ジョー、会えてよかった。世の中には辛い目に遭うた女ですが余計おるもんですね。惚れた男の涙はトンチキはっつけ100年の恋も冷めちまう。さまざまな出会いと別れが女たちを強くする。駆け込み女と駆け出し男。Thank you. This movie will be shown on the 31st, so please go and see it in Hibiya Midtown. はい、でこちらはですね、日比谷で31日に SDGs モーションの上映作品の一環として放映されます。Next, I had the pleasure to introduce Mr. Cameron Bailey, the CEO of the Toronto International Film Festival. はい、では次にトロント映画祭 CEO のキャメロン・ベイリーさんをご紹介したいと思います。Mr. Bailey grew up in England and Barbados before migrating to Canada. He began his career as a film critic and then joined TIFF in 1990 as a seasonal programmer. Bailey has taught film curation at the University of Toronto and holds an honorary doctorate from Western University.
He's a Chevalier in France's Order of Arts and Letters and a member at large at the Academy of Motion Picture Arts and Sciences. In 10 consecutive years, this is amazing, Toronto Life magazine has named him one of the Toronto's 50 most influential people. We had such a pleasure for you to be here. Thank you. Thank you. And, はい、ではですね、次に、ベイリーさんのご紹介をさせていただきますけれども、イギリス・バルバトスで過ごして育っていらっしゃってから、その後カナダに行かれたということで、もともとは映画批評家としてスタートされて、でそこからトロント国際映画祭のプログラマーになられたと。でトロント大学を卒業後、ウェスタン大学からも名誉博士号をお取りになっていらっしゃいます。またですね、フランスから芸術文化勲章を受勲されていらっしゃいます。であとはカナダのフィルムアカデミーからも賞を取られておりまして、厚労省ですねを取られておりまして、また10年、びっくりなんですけれども、10年連続でトロントにおける50人の影響のある人に選ばれていらっしゃいます。And last but not least, I would like to introduce director Ljubomir Stefanov from Macedonia. Доброе утро, Ljubomir. はい、で最後にリュボミル・ステファノフ監督、北マケドニアから今回はオンラインでお招きしております。こんにちは。Mr. Stefanov is a Macedonian filmmaker best known for co-directing the 2019 documentary Happy Land that was shown at our program with Tamara Kotevska. The documentary received two Oscar nominations and also Best Documentary Feature and Best International Feature for Best International Feature Film. はい、でステファノフ監督なんですけれども、ですね、ステファノフ監督はタマラ・コテフスカ監督と共同監督で2019年ハニーランド永遠の谷を監督されまして、でこちらも SDGs モーションのインモーションのプログラムで上映されました。で、こちらの作品なんですけれども、アカデミー賞で国際長編映画賞と長編ドキュメンタリー映画賞2部門にノミネートをされています。Stefanov had previously directed environmental film such as The Lake of Apples, and his expertise within the filming field and in the environmentalism and ecology has more than 20 years of experience in this field, and has worked for agencies such as United Nations, Euronature, and Space Contact. でですね、ステファノフ監督なんですけれども、環境問題またエコロジー問題に重きを置いたレイク・オブ・アップルズなども監督されておりまして、もうこの映画業界でですね20年の実績を持っていらっしゃる方で、例えば国連ですとかスイスの開発省とのやり取りなどもございます。And I would like to ask for the trailer of Honeyland to be screened. ではここからハニーランド永遠の谷のトレーラーをご覧になっていただきます。Şunları hem size hem yarı sana yarı bana.
Thank you. So we'll enter now the panel discussion. And I would like to start with a question to Ljubo Kantuku. Mr. Stefanov, you filmed this documentary for many years. Basically, I think the rough material is about 400 hours, if I'm not mistaken. And you spend many hours and days in this untouched nature. Tell us, first of all, how you approach these issues of sustainability in your movies and how you sustain the integrity of the film process, not intervening on the reality and being truthful to the subject and making the most of it so you can show these issues of sustainability in their pure and rough form. はい、で皆さん、ご覧になってくださってありがとうございます。ではここからパネルディスカッションに入っていきたいと思います。最初の質問なんですけれども、こちらステファノフ監督にお伺いしたいと思います。今回のこのハニーランドのドキュメンタリーなんですけれども、確か400時間以上のフッテージを撮られていらっしゃるというふうに聞いております。でかなり長い間ですね、この鉄月の自然の中に身を置いて撮影をされたというふうに思っていますけれども、このサステナビリティの問題にどのようにアプローチされたのかというところを教えていただけますでしょうか。やはり誠実にですね、あまり演出を加えずにピュアな形でピュアで荒削りな形でサステナビリティの問題を誠実に真実に近い形で描いていく、そのアプローチについて教えてください。Thank you very much. Thank you, Andrijana, and thank you for me being invited in this conversation. As you pointed in the short biography of mine, my previous experiences was in working long years mainly for United Nations agencies in various communications fields, not only in film. So similar like in with previous projects, the idea here at the very beginning of Haneland was it was in the frames of a certain nature environment program here. And the idea was because I was working for them many years before, to produce a short documentary which will be connected to part of their coverage in the area. And due to that we were already in longer collaboration, I decided to expand first the idea of not only making a small video, but trying to do a film, first a short documentary. And then by the time we expanded that into a feature-length film. To get back to the point, idea was we recognized that similarity of Attige's, the heroines of Haneland, way of managing her bees. We recognize a connection with that SDG, which is equal sharing of benefits, which is between users, which are humans in any case, and providers, in this case bees. So that sentence of Attige, half for me, half for you, is actually that. So yes, that's a very, very beautiful thought. I will just repeat for our interpreter. The main message of the main heroine is half for me and half for the bee. So she never takes the honey, all of the honey. She always leaves half.
はい、アドリアナさん、そして東京国際映画祭の皆様、今回はご紹介いただきありがとうございます。私の今までの経歴の話からになってしまうんですけれども、結構長くにわたって国連の方で働いておりまして、例えば広報ですとかコミュニケーションみたいなことをさせていただいてたんですね。でそこでやっていた過去のプロジェクトのように、このハニーランドも当初プロジェクトの始まりの時はスタートいたしまして、もともとはこの地域のですね、自然ですとか環境プログラムの一環として始まったんですね。でその時にはまずは短編のドキュメンタリーフィルムをこの地域に関して、この地域をテーマにして撮っていこうというふうになりまして、でもう結構長い間その地域で撮影をしておりました。でこの映画に出てくる方々とのコラボレーションというのもすでに長期間にわたっていましたので、まずは短編を撮って、短編のドキュメンタリーを撮って、じゃあこれを長編の作品に拡大していこうと、もう関係性もあるのでという形で進んできたんですね。でやっぱりこのサステナビリティですとか環境問題っていうことを考えたときに、主人公であるこの自然養蜂家のハティチェが彼女の蜂をですねマネージしていくやり方に共通のテーマが流れているなというふうに思ったんですね。というのは、彼女がこの養蜂するときにすごく大事にしていたのは、自分がその蜂蜜蜂が取ってくる蜂蜜のユーザーになるわけですよね、人間が。で半分は自分に、そして残りの半分は蜂たちに残すっていうことを言っているんですね。セリフでも半分は私に半分は蜂にっていうセリフがあるんですけれども、そういった平等にシェアしていこうというコンセプトが非常にこのサステナビリティとか環境というところにつながっているなというふうに感じたんです。Thank you. And next question is for Harada Kantoku. When I first saw Kakekomi, I was really amazed because I've never heard of that story. That I will let you talk a little bit more about the history of the story, but I've never heard that there was an Edo period that there was a temple in which a divorced woman or women that wanted to get divorced would be sent. So my question is like how the idea came about, this story, and what do you think is the representation of women in Japanese cinema? To begin with. And then the second question is, do you think Japanese cinema or Japanese film industry is very concerned with seriously treating issues related to sustainability, or it's not something that is high on the agenda? はい、では次に原田監督に質問させていただこうと思います。私、駆け込みを拝見したときにすごくびっくりしたんですよね。というのは日本においてその離縁したい女性が駆け込めるお寺があるっていうその存在自体を知らなかったので、まずどうしてこの構想が、生まれたのかというところを先にお伺いしたいんですね。で2つ目の質問といたしましては、女性のレプレゼンテーションというのが日本の映画界においてどのようなものになっているのか、日本の映画業界においてこのサステナビリティという問題テーマというのが、大きなそして、重要な問題として扱われているかどうかというところのご意見をお伺いできればと思います。Well, thank you, Andrijana, for including Kakekomi in this program. じゃあここから日本語で喋りますけど、もともと原作が井上久志さんの「東慶寺花だより」という原作で、それをプレゼントプロデューサーの方から持ち込まれたんですね。でその時にやっぱこの題材だったら歴史的に見て江戸時代の19世紀1870年前後を舞台にした話ですから、その江戸時代の風俗と、音楽も聴かせたりとか、その当時の人々が聞いた音をもう一回再現するような、それからやはり女性の話として、当時は、SDGs のことっていうのは全然話題には なってなかったんですけど、僕自身はやはりいつも女性が中心となる強い女性、それからジェンダーイクオリティっていうのはいつも考えてるんで、そういう意味でこの映画で一番特徴なのは、キキキニーさんが予告編でトレーラーで出てきましたけど、役はもともとは男なんですね、小説では。それをやはりこの映画にする時には、
これはやはり女性が女性を助ける話じゃなきゃいけないだろうっていうんで女性に変えたりとか、それからあとはもう一つ大きな要素としては江戸時代のその大泉洋さんがやってる役っていうのは戯作者の役なんで、この井上久志さんというのは当時の戯作をいろいろ読み込んで原作にも盛り込んでるし他にもいっぱい書いてるんですね。ですから他の井上作品も参考にしつつ江戸時代の戯作そのクリエイティビティっていうのがどういうものなのかで、そこからこう始まる、SDGs で言えばそのクオリティエデュケーションの方に踏み込んでいけるというその2つが大きな柱だったです。Sure. So actually, this film is based on a novel by Hisashi Inoue called Tokeiji Hanadayori. And then it was my producer who brought this story to me. And then the topic, this setting takes place in 1870s in the 19th century during the Edo era in Japan. And then what I wanted to do is to reenact all the cultures from that time, including music. And at that time, we weren't really speaking about SDGs at all, but I've always put importance on portrayal of strong women and gender equality. And then I believe that she was in the trailer as well. Kirin Kiki was playing this character, and then in the novel, in the original novel, that character was a man. And then what I thought was that it's better to change that story when I produced this film into a woman helping women. So that's why I decided to hire Kirin Kiki as one of the characters. And then another element that I thought of is the character played by Hiroshi Oizumi, and then he played the role of Gesaksha, the dime novelist. And then Hisashi Inoue, the novelist who brought to life the story in the beginning, he read a lot of novels from that time, and then he injected a lot of inspirations into that story. So I really referenced other novels by Hisashi Inoue as well when producing this film. And then the aim of that was that I wanted to portray what creative meant in the Edo period. And then by doing so, I also thought that I would be able to tackle another theme of SDGs, which is quality education. Sorry, I made one mistake. That's Kakekomi's time element. It's not like 1870s. It's like 1830s to 1840s. Yes. そうですね。天保の時代ですよね。なんで1870年とおっしゃったんですけど、多分里見八犬伝の時だけ1830年から40年ですねを時代設定としております。Thank you. The next question is for Mr. Cameron. You you're a leader of a very important platform in the world with the same abbreviation like the Tokyo International Film Festival, but this is the Toronto International Film Festival. And what I can notice from certainly your selection, your curation, your website, you take pride in having impact on society and also championing diversity. Would you like to tell us more about some of your programs that you have, like Share Her Journey and other programs that you have at your festival and the impact of it? Sure, thank you. はい、ではですね、ベイリーさん、sorry, you have to wait for my translation. トロント映画祭の方の CEO をされていらっしゃって、略し方が TIFF っていうことで、東京国際映画祭全く一緒なんですけれども、こちらの TIFF はトロント映画祭の方ですね。トロント映画祭の例えば映画の選び方ですとか、キュレーションの仕方、ウェブサイトを見ますと、やはり社会に対するインパクトというところを非常に重要視されていると思うんですけれども、どういったテーマでこの映画祭、取り組んでいらっしゃるのかというところを教えていただければと思います。In Toronto, at our organization, we have a mission statement, which is to transform the way people see the world through film. We don't believe that we can transform the world ourselves, but we do think through the films we show, the conversations we encourage, that we can transform the way people see the world, and then they can go out and make change.
トロント映画祭ではミッションステートメントがありまして、それがですね、映画を通じて人々の世界の見方を変えるというものであります。世界自体は私たち変えられないというふうに考えているんですけれども、映画から生まれてくる対話によってですね、人々がどのように世界を見ていくのか、その見方を変えられるというふうに思っています。そして見方が変わった人たちが世界を変えていけるというふうに感じているんですね。So, of the UN's 17 Sustainable Development Goals, I think we touch many of them through encouraging gender diversity, gender parity, through encouraging cultural diversity, but also through environmental sustainability. One thing we've done in recent years is to shrink the footprint of our festival. We have roughly 600,000 attendees every year, but for every festival venue, you can get to any other festival venue by walking within about 10 minutes. So that was quite deliberate to try to make it a greener event. はい。でですね、今回のこの国連の17の、持続可能な開発目標ございますけれども、そのうちのかなり多くのものに私たちも取り組んでいます。例えば、ジェンダーダイバーシティのところですとか、あとはジェンダーの平等であったり、あとは、文化のダイバーシティみたいなところも、私ども取り組んでおりまして、また環境やサステナビリティなどにも取り組んでいます。最近の、取り組みといたしましては、映画祭自体のフットプリントを縮小しようという試みで、大体毎年ですね60万人程度のお客様がこの映画祭では動員できているんですけれども、会場がいくつもあるんですね。でもその会場に一つの会場から一つの会場に徒歩で行けるように意識的にその会場選びをいたしまして、大体10分ぐらいでどこにでも行けるようになっていまして、そうすることによってよりグリーンな映画祭を行っております。I think Tokyo International Film Festival also we can walk, since we moved to the downtown, we can walk to many of the venues. But definitely we have so much to learn from big festivals like yourself in how to up the agenda on especially diversity and gender equality and gender parity. You mentioned the movies can change the world. I would like to ask Mr. Ljubo, does he have a feeling that Honeyland has changed the world in any way? What's the impact of Honeyland? I mean, the movie traveled all around the world and has been shown in so many screens around the world. And I'm sure you know best what is the impact really of this wonderful movie on the world. はい、で実は東京国際映画祭も、会場を徒歩で行けるようになっていると思います。特にこのエリアに引っ越してからはですね、そうなっていると思います。で、イクオリティの話ですとかダイバーシティの話出てきていますけれども、で今ベイリーさんがその映画を通じて世界の見方を変えていこうという話をされていました。それでは、次にですね、ステファノフ監督に質問していきたいと思いますけれども、このハニーランド世界中で上映をされまして、どうなんでしょうか。この映画は世界を変えたと監督は思われますか。どのようなインパクトが世界中であったのか、そちらのお話をお願いいたします。Thank you. Of course, I don't believe that films can change the world, but of course can provoke, can have some impact and can provoke a conversation at least. It's, for example, with my previous film, which was, the idea was different. It is a commissioned film about certain achievements in a try of saving and conserving a lake, which was in a certain danger. And when you're trying to emphasize and to show the progress in good, in positive direction, the disappointment after a while when you see that it's not like that, and so yeah, films are not changing the world for sure, but I believe that Honeyland and the projects I'm working at least provoked conversations. I've experienced that around the world, and I'm happy about that. At least here we are talking about Honeyland, right? Many miles away from Macedonia. はい。
ですね、もちろん私も映画一本で世界が変えられるというふうには思っていないんですけれども、とは言いながらも少なくともその映画を通じて対話は生み出していくことができるというふうに思っております。もともとこの映画その政府から助成金を受けて始まった、映画制作だったんですけれども、そこではですね、この湖を救っていく、そのことを、成功した、村民の方々を称えていくような映画にしようというところから、意図としては始まったんですけれども、実際にその進捗状況を見てみると、なかなかうまく、それが、進捗しないというところがあって、そううまくは世の中いかないというところがありまして、なんで、今回このハニーランドというプロジェクトを通じてですね、私もその会話自体は生み出せたんじゃないのかなというふうに思っております。でそれに対してアンドリアーナさんが、実際そうだと思いますと、これだけ何千キロと離れている日本においてもハニーランドを題材にしてこうやって対話が生まれてますもんねと。And when we are talking about discussion and conversation, I would like to open the floor for any question at this moment, since we have about 15 minutes before we conclude this session. So if there are any questions anytime, please do not hesitate in both English or Japanese. Raise your hand and ask a question to any of our panelists today. 対話、話し合いというところがテーマになっておりますので、ぜひここで皆さんからの質問をお受け付けしたいと思います。15分程度残っておりますので、何か質問がありましたらどうぞ。Okay, I'll let you think about, but I'll move to my next question to. 映画は世界を変えられないけれども、演劇がね世界をこう癒してきてるんですよね。だから例えば日本では関東大震災の後に築地小劇場が起きて、それからドイツでも第二次大戦の後にベルリンで演劇集団が出たし、それからアメリカの場合は大恐慌の後ですよね。大恐慌の後にグループシアターが出て、それは今もうずっとアクターズスタジオとかステラードラーズアクティングスタジオとかに継承されてますから、でそこのおこぼれを映画の方はもらってるっていう、一緒になって働いてるという意味で、それがやっぱり一本の映画の中にそういう俳優たちアーティストたちが参加することによって世界を癒す、一本が世界を癒すということでできると思うんですよね。今それでやらなくちゃいけないのは、僕はCG の技術も発達してるんで、広島に原爆が落ちたってリクリエーションですよね。その広島の話っていうのは一本の映画として世界を癒すために作らなければいけないと思ってます。Keep thinking about your questions. And so that was Mr. Harada's comment. So he said that it is true that cinema may not be able to transform the world, but the theater has been healing the world for a long time. For example, when the great earthquake took place in the Kanto area, the Tsukiji Theater was created. And then if you turn to Germany, after World War II, the Berlin Theater was created to heal the hearts of the people in Germany. And then if you turn to the United States, after the Great Depression, the Brooks Theater was created. And then although that the theater is no longer there, the spirit has been handed down to other studios as well. And then as the people in cinema, we're just kind of getting the remains of what the theater has been doing for the people to heal the world. And I do believe that one single film can, with the help of the actors and the artists, can heal the world. And then I do have this great idea about recreating Hiroshima when the atomic bomb was dropped to Hiroshima, because the CG technology is really evolving right now. And then what I'd like to do is to really capture the Hiroshima back then to heal the world. Particularly after the Oppenheimer by Christopher Nolan. I'm really looking forward for that movie. 楽しみにしています。The introduction that I made about why it's important SDGs program, it's not only, as I said, not only to highlight movies that are treating SDGs topic, but because I strongly believe that film industry, because it's part of the global economy, significant part, the film industry itself, including film festivals as part of the film industry, they need to implement sustainable practices.
So my question to Harada Kantoku, and then I'll ask Mr. Cameron. For example, in Japan, do you see any changes in which film production is done? For example, film studios trying to save energy, or have more gender equality on the set, or implement any of these ideas that we are talking about, which are, as I said, very important, and they will become a world standard that will demand companies to report on these issues publicly. So film industry should not be left behind in this global movement. So do you see that happening in Japan? はい、それでですね、今回このようなプログラムを組ませていただいた背景にはですね、この SDGs をトピックとして扱っている映画に光を当てていくというものだけではなく、やはりその映画業界自体が世界経済の大きな部分を今は担うようになってきていると。それは映画祭に関してもしかりで、やはりここにおいてサステナビリティっていうのを、これからテーマとしてもう少し大事に扱っていってほしいというところが、思いとしてあったからです。で、原田監督にここから質問させていただき、その後ベイリーさんにもお話をお伺いしようというふうに思っているんですけれども、どうなんでしょうか。日本の映画業界って最近変わってきたりしていますでしょうか。例えば映画制作の現場でですとか、スタジオにおいてエネルギー削減ですとか、そのジェンダーの平等みたいなところに今までよりも取り組むようになってきているのか。で、それがなんか今後の重要テーマになってきて、それがスタンダードになって、これからスタジオですとか、映画制作の会社がそういったところを自分たちのこの報告書に書いていくような状況になりそうなのか否かというところをお伺いできれば。インダストリーレベルでいうとそうなりそうではないですね。やっぱり個々の映画作家たちがすごい意識改革して新しいものを作ろうとしてるけれども、それはやっぱりバジェットがあんまり限られちゃうんですよね。で、僕は個人的に今次々と映画会社からノーを突きつけられてる企画っていうのは、現実に今日本で起きてるその除染作業の問題なんですね。あれは要はTIFFって東京電力ですよね。東京電力がゴッドであって、でメインコントラクターがキングスで、その下のサブコンストラクターのもうその下の連中っていうのはスレイバリーなんですよね。本当に奴隷扱いで安い賃金で働かされて、そこの底辺の部分を映画化しようと思うと誰も協力しようとしてくれないんですね。で、今かなりそれでフラストレーションに陥ってます。So at the industry level, I don't think so. The answer will be no for me. But it is true that different movie directors and producers with that sort of mindset is taking on that theme individually, but the budget is limited. I think that's the fact. That's the reality. And then, I have this idea that I've been bringing to the distributors many times, and they've said no many times to me. And this is about the theme of people working in the affected area that was decontamination workers. Yeah, so I'm talking. I'd like to portray a story of the workers at the nuclear plants that were affected by the great earthquake, and then the contractor, the big contractor is the TEPCO, and then the main contractor is the Kings, and then there are subcontractors, and then there are different tiers that goes all the way down to the bottom. Of the ecosystem. And then what I'd like to do is to portray those workers that are pretty much treated as slaves on site, but no one wants to help me out with that. That's really unfortunate to hear, and I hope that events such as this and film festivals such as the Tokyo International Film Festival can raise these issues on a higher level. And that I hope that in Japan also, in the future, maybe not so distant future, there'll be SDG related or SDG teams devoted budget to support movies that are touching on these very important issues that, as you said, because of political sensitivity,
nobody dares to touch. But I think we are beyond that time in which there should be controversy about any issues. We should be looking forward to the future in dealing and tackling these very important issues that concern us all. はい、そうですね。やはりこういった問題をもっと高いレベルで今後は取り扱っていかなくちゃいけないと思いますし、 SDGs に関連する映画で使えるような予算というのをまた取っていけるようになればいいなというふうに思っています。確かにおっしゃっていただいたように、政治的なデリケートな部分がありますので、誰もこれに手をつけたくないという状況あるのかもしれませんけれども、もはやなんかこういった議題を取り扱うことがそもそも物議になるような時代ではないと思うので、こういったことがですね、今後もどんどん進化していけばいいなというふうに考えています。Mr. Cameron, I think in Canada we can see many of these movies, such as the movie that Mr. Harada would like to make. I think they get more support simply because I think the film industry maybe is a little bit more mature, or because of festivals like yourself and putting an importance on movies that matter, the investors, film investors, producers are more willing to support movies related to sustainability or social issues. Do you think that's true? My observation is true, or maybe there's a different reason for maybe the flourishing of movies in Canada and of course the United States that are more socially engaged? はい、ではベイリーさんに質問をさせていただこうと思います。今原田監督がです、なかなかそういった、テーマを扱う映画サポートを得られないんだというお話をされてたと思うんですけれども、カナダではそういった映画が、結構数多く出てきているのかなというふうに思います。それはカナダの映画業界が成熟しているからなのか、あるいはそのカナダの映画祭がですね、例えばそういうふうな重要な社会問題を取り扱っている映画にしっかりと目を向けているから、だから投資家がそこにちゃんとお金を出す、資金が集まってくる、プロデューサーに資金が集まってくるっていうことなのか、なんかそのサステナビリティとかあるいは社会問題のサポートがカナダの方が多いような気がしているんですけれども、それで合ってますでしょうか。それともなんか他の理由がカナダとかアメリカではあるのか、こういった社会的な問題を扱いやすい背景みたいなところを教えていただければ。I certainly wouldn't say that the industry in Canada is more mature than in Japan or anywhere else in the world, but I do think it's the role of festivals to present films that not only entertain but also encourage reflection and encourage thought, and we certainly try to do that in Toronto. But I think the more important thing that we do now is to count, and we count the number of films every year we have that were directed by women. We count the number of films that were directed by racialized people, black people, indigenous people, and so forth. We count the number of films that were directed by LGBTQ filmmakers as well, as we count which countries films come from. And even if we don't increase that number every year, because that's not really the goal, we're at least aware of where we stand, where we've come from, and where we want to get to. So counting is, I think, a very important tool. Having metrics and, some standards and goals to measure. カナダの映画業界が、日本と比べてあるいは世界の他のマーケットと比べて成熟しているかというと、そうではないと思うんですけれども、ただ、映画祭におきましては単に見て楽しいというものだけではなく、今までの振り返りになるような、考えさせられるような映画というのも上映するようにしているんですね。少なくともトロントではそういうふうにしています。あともう一つ重要なのは、ちゃんとマトリックスを持つといいますかですね、数えるってことなんですね。測定するということで、例えば映画祭で上映した映画のうち何本が女性監督によるものだったのかとか、あるいはそのマイノリティと言われるようなあれですね、人種的に有色人種の方です、黒人ですとか、あるいはそのネイティブの方々が監督したものが何本あるのか、あるいは LGBTQ コミュニティの監督が監督した映画が何個あるのか、あるいは上映作品
何カ国から来ているのか、ちゃんとカウントするということです。もちろんその数を上げていくことだけが私たちのゴールではないんですけれども、少なくとも今どういう状況にあるのか、過去はどうだったのか、未来どういうふうになっていくのかというのをちゃんとカウントしていく、マトリックスで数字で見ていくというのが重要だと思います。Thank you. And unfortunately, we have come to the end of this session. It was so fast. If there is some question from the audience, very short question, because this is a good chance to ask the speaker. Do we have opportunity to take one question? Okay. はい、残念ですがもうあっという間にお時間となってしまいました。もしよろしければ一問だけ、オーディエンスの方から質問を受け付けようと思います。Thank you for a very interesting discussion. And I'd like to ask a question about film production itself, film production procedure. Is there any interesting action examples that are already taken or will be taken which are effective for environmental problems or energy consumption in Hollywood or any other countries? I'd like to know the examples. はい、ありがとうございます。非常に興味深いお話を聞かせていただきました。映画制作の、やり方に関してお伺いしたいんですけれども、例えばハリウッドなどでですね、環境問題あるいはエネルギー削減の問題に取り組む、施策としてですね、すでに行われていることなどあるんでしょうか。Cameron? Well, I would defer to the filmmakers, but I do know that in North America, there are many measures to reduce waste through reducing the use of supplies and recycling, and also to try to find alternative use of fuels or just use less fossil fuels in production as well. All of the trucks and generators that use a lot of fossil fuels. So those things are very much in place among many productions in North America. そうですね、今の質問をぜひ作り手の方に答えていただくのがいいのかなというふうに思ったんですけれども、少なくとも北米の状況について私から少しお話をさせていただきますと、確かにさまざまな施策がもうすでに走っています。例えば廃棄物を削減するとか、あとは制作現場で使われるもの、リサイクルのものを使っていくとか、リユースしていくってことだったり、あるいはトラックとか発電機ってものすごい石油食うんですよね。なので石油を代替エネルギーに変えていくですとか、そういったことがもうすでに行われています。Also donating the catering food to socially needing NPOs, because when you have a big crew, trying to reduce also the number of people working on a film, not to include unnecessary people, and so people doing multitasking, but I think some of the studios like Warner Bros. Studio, you can maybe search online more about their practices. They're very active because they're big companies that they're very responsible for society as well. Bigger companies are under greater scrutiny. They have already actively started implementing many of these policies. But I would like to ask Ljubo, do you have anything to say, especially in the documentary sector? Do you see any changes or anyはい、そうですね。あとは私からも少しお話しいたしますが、例えばケータリングの食材が残ってしまった時に、それを恵まれない人々と一緒にお仕事している NPO にドネーションしたりとかっていうのもありますし、あとはその映画の制作現場で働いている方々の人数を減らすと、で一人の人がマルチタスキングするようにしたりとかもありますし、あとワーナーブラザーズなどはもう巨大企業でございますので、自分たちがどういう施策をしているのかというのをウェブサイトに載っけて報告していたりします。というのはやはり大きな企業になりますと市民からですね、この企業はちゃんと社会問題に取り組んでいるのかという目が厳しくなりますので、しっかりと報告をしていたりします。ではステファノフ監督、ドキュメンタリーの分野ではどうなんでしょうか。Thank you. It's different. Production of fiction movies requires huge crews and trucks and consumption of energy. Production of documentary films is different, and probably the aspect we should observe the production of documentaries is the topic which is chosen to be presented. For example, a few years ago, around the time when Hanieland was around,
there were, and Bolsonaro was actual president of Brazil. There were dozens of crews which just run to Brazil to support indigenous people. Few of those films premiered. I know also few films that are still there stuck in the jungle because it's not so easy. Okay, we will go and trends are okay, but trends are also they're also they also can go in other direction. If I was understandable. Yes, I think if I understand correctly, the documentary film industry in itself, it's more sustainable than the feature production because it requires, of course, less smaller team but the topics itself, what the topics is are more important probably. But as you said, there are also trends in festivals or distributors picking certain topics. Yeah. And sometimes movies that were already made and produced, they didn't see the day of the light because certainly the trend has moved on and the distributors and film festival move on to a different topic. And not only that, the film is produced only because of the trend. はい、そうですね。ドキュメンタリーの分野ではちょっと様子が違うのかなというところがあります。フィクションを撮る時っていうのはかなり大人数のクルーが必要になりますし、先ほど話があったようにトラックも使わなくてはいけないし、かなり大量のエネルギーを使用していかなくちゃいけないというところがあるんですけど、ドキュメンタリーはそうではないんですよね。クルーがもっと小規模で済みますし、どちらかというとドキュメンタリーに関していくと、トピックをどう選ぶのかと、サステナビルに近いものをトピックとして選ぶか否かというところかなというふうに思います。数年前ですね、のブラジルの大統領の時はブラジルの原住民の方々を撮影するというのが非常に流行って、でもういろんな作り手がブラジルに行ったと、なんかこれある意味ドキュメンタリーのこの社会的問題としてトレンドになったと言っても過言ではないのかなというふうに思います。ただやっぱりトレンドだけを追いかけていくっていうのも違う話だなというふうに感じています。日本では今言われたことは小さなレベルでは実践されてるんですけど、一番のアイロニーは今アンドリアナさんが言ったようにそのケータリングの無駄が出てるっていうね。で日本の映画作りの現場だとケータリングをすること自体が稀なので、そこのレベルに到達するまでがまだあと10年ぐらいかかるんじゃないかと思います。Yeah, so in small scales, some of these initiatives are in practice in Japan as well. And then what I find quite ironic is that, Andrijana mentioned about excessive catering going to the underprivileged people, but in Japan, at the filming sites, it's quite rare to even have catering. So I think it'll take about 10 years or so for us to reach to that level. Well, I think we just started going deeper in this conversation with what Ljubo said. Sometimes being sustainable, it's not always sustainable because if something is being produced only for a trend, then you're, misusing resources. And then the film industry in Japan has not only the necessity to move up to the idea of being more sustainable, treating sustainable issues at large and transforming the film industry in more sustainable way. But there are some of the basic things that need to be sorted out in order for film production and film crew to feel comfortable and safe on the set. And in terms of film festivals, I think we'll learn a lot, and I really hope we had more time, but I wanted to learn more of the programs that you have, especially for supporting women in your film festival. But thank you, Mr. Bailey, for sharing all of your experiences. And I think this is the first year for us, the SDG in motion. We hope in the next year or next years, this program will grow into competitive category in which we will be able to recognize movies in this section. And we will be able to invite maybe producers who are interested to invest in this topic, to invite partners from the corporations who, as part of their CSR,
would like to support the film festival, all filmmakers. So with this idea in mind, I initiated this program at the Tokyo International Film Festival, and I'm very happy that the festival embraced it. And even though we have a very modest beginning this year, I hope we will, with your support, with all of your support, we will grow in the years to come. Thank you. はい、そうですね。ちょうど話が深まってきたところで、おしまいの時間となってきてしまいました。今ステファノフ監督が言ったように、サステナビリティをトレンドにしてしまってはいけないというふうに思います。またあとはあれですね、資源の使い方、それって間違えてると思うので、やっぱりトレンドとして扱うのではサステナビリティというのをもっと大きな形で扱っていくということが重要だと思います。日本の映画業界に関して言いますと、もっと大規模にサステナビリティというのをテーマとして、取り扱っているような作品が出てくればいいなというふうに思いますし、またあとは撮影現場でですね、働いている方々が居心地よく、心理的な安全を感じながら、働けるように、そういった基本的なところからまずはやっていくということが重要かなというふうに思います。で、そうですね、ベイリーさんがおっしゃっていましたけれども、やっぱり映画業界として女性のサポートなんかも私は非常に意識しているので、こういったところもこれから、促進できたらというふうに思います。今回が SDGs in Motion 初年度で、ございまして、もともと私はこういった問題に取り組みたかったので、東京国際映画祭にこのプログラムの話を持ち込んだんですけれども、願わくばですわね、願わくばこの SDGs Motion っていうのをコンペ作品を募るようなところまで来年は持ってきたらというふうに思っています。でまた賞をですね授与できるようにできたらというふうに思いますし、また資金を集めてですね映画作りというところにも貢献できたらというふうに思っています。あとは企業がCSR の一環としてこういった映画の資金を出していくというような環境づくりにまで持っていけたらというふうに思っております。もともとはもう今回初年度ということで非常に小規模なスタートではありましたけれども、そういうことを夢を持ってですね私取り組んでおります。皆さん本日はお集まりいただきありがとうございました。ありがとうございました。